Kachinghon Karbi Solangdo arat, non kacharibom BJP asorkar atum langtha. Non ilitum ningkan esek pen Karbi Lammet Amei labangso ameipi ingdeng thomkep labangso angdeng non tarik, non la March tarik 23 pen tarik 26 an labangso apharman Dongkamukam Sarpo labangso aklam along kebipon along ta non photo nangketardun, "Vote for BJP" pusi nangtardunlo. Lasonsi hoarding ta nangtardun thiplo. Alangtum aphan choro re te un-e, nangkerapdun, tangka poisa pen finance nangkecherapdun, itum kachinghon nai CM pen chenglok, MP, MLA angton nangcherapdun lake itum ning chethelo. Sitame non ason lahai nangtardun thip pen Karbi Lammet Amei aphan nangplak unde pen alanglitum non apor bangso a-banner poster nangketardun ke ningduklo. Lasi itum neli labangso Karbi Lammet Amei ingdeng thomkep kebi along lason nangketardun thip ke neli ta ningduklo. Nelidet kalilo. Itum Karbi Solangdo do-an arat tame ningduk meme alamlo, therak meme alamlo. Kedamtang tarik 1 pen, March tarik 1 pen tarik 5 Karbi Youth Festival kebi along sitame, ningkan esek ameipi along sitame lasonsi nangtardun thiplo. Lasi lason abang keklem nangne, badu asorkar le vangnon, power do sa klem tap klem kru ke chokche. Vote for BJP pu, mane Lammet Amei along ta vote for BJP pu tong kipu ma, mate Lammet Amei pu tong kipulo ma, mate kosonlo la, laso aphuthak alam abang neli ta. Mane la vote for BJP pu abang ke ning honduk dochet he. Lammet Amei pote labang ke Assam Chief Minister pu labang ke bisar alam lake itum ai, latum ai state alongsi dokokpo. Laso arjan abang tarko abang ke ning o-e. Pusitame Lammet Amei kachethan kachimum lama kangcho chethan long abang ke. Pusitame la vote for BJP pulo abang ke labangso arjan dak ke tarko abang ke. Neli menda punan ning honduk dokoklo. Lasi ladak ke pini Lammet Amei along abang ke BJP a-meeting le kepha kali. Lammet Amei meeting si kepha. Arong tin West Karbi Anglong punon or Karbi Anglong punon. Lake arong tin si gari pothailo CM sir kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang ta. Pusitame lapuson akisi kedang along ke chokche dei ma pusi neli ahin pen ma mathadam he. Kechok atum dokok thai, chokche atum dokok thai. Pusitame la vote for BJP pute Lammet Amei along abang ke BJP a-meeting a-campaign tong kebilo ma, mate kosonlo ma pusi neli ahin mathadam de. Mate dak pining 2022 ningkan 2022, mane pini atarik abang ke, tarik 24. Tarik 24 lo, la non March achiklo. Pusitame la vote for BJP pu abang ke neli chelang memang chelangno dak asonsi mathalo yo. Lasi kadokave ta pamo kaprek kaprek social media along ta penan pilo, ma neli abang ahok ma ahok he ma pusi mane neli men la mane a-photo mane arjan alongsi mane neli nanghumrilo si mane labangso non arni kangsam Lammet Amei a-meeting abang jutdetlo, pusitame neli pamo penan theklonglo ma lasi neli non prapjin men nangkehumri neli non nang theklonglo, lasi neli rat aphan neli nangchethansi neli. Lasi la-an cholo, lasi kaprek kaprek social media along theklong. Tovar ebeng an ke BJP a-flex tarkok pu ta do, lasi neli langdamlang, ahok ma ahok he ma. Jongsi do pulo tangte neli aro son athak angdeng pen aro neli laso amohor a-video ba aro neli nangpeklang thupo. Lasi non neli amohor kenep dam abang ke la-an vetlo. Gate aparai abang ke tardun le, gate along pen tardun, gate along. Gate lo. Langra Tuk, Karbi Anglong. Dak ke welcome to Karbi Lammet Amei. Kardom pusi dak ketok nangji, ta dak abangke pini abangke gate along ke BJP a-gate asi pini ke nangtardun rong. Langra atum ningduk me melam. Karbi ningkan esek pen ingdeng thomkep labangso Karbi Lammet Amei ningkan esek pen ameipi along a-delegates atum aphan ke ka-welcome nangji ke dak ke BJP hoi pensi welcome ronglo, chelongle pinlo, lasi ningduk meme lo, lasi sorkar power do pule lason klemtap klemprut kechokche, labang kechokchelo. Dak lake Karbi Lammet Amei, Karbi Lammet Amei labangso a-develop jo. Lake Karbi Lammet Amei photo lo. Barato. La develop si, la develop patu joi si, la party a-banner dak tarthip. La Karbi Lammet Amei la theklong bo. Lake la Karbi Lammet Amei pulo tarthip lo. Dak tarthip si, ho lake. Ha lake la Karbi Lammet Amei pu dip thip si pini laso abang keklem ke ningdukpiklo. Chelongle dak pen thu ke BJP a-flag tarthip lo. Chelongle pinlo. Lasi puta kardom kebi nangji adim, puta bi nangji adim BJP a-flag si thip lo. Lasi kachinghon Karbi Solangdo arat lake oinai lo. Power do pule la klemtap ra kechokche. Power do pu ma klemtap ra kechokche. Lason ke